Norok tini nugi mangkana haino haisin tipajak Miss eba Madam hano hinjinai eba sini bukhuk Barsha Deborma brain tumor ngai onek jungjalok laijak 4-5 mas hai bo jungjalok laijak kaisa 4th semester of pori tongnai B.Ed khai tongnai hingga hingke norok nugui mangkana thumbnail lobo tei title lobo o video ang amon bangai tini ma khaika je ani thingno ani topic goya je ang mai content khainani eba khaijakya but ang tini khaina nangkha tamni o video bini friend circle ni bisingo ano saka je do bini bangai kisa video khai share khaidi je mansang suba laina ang tho gang asang sana musungo sing tiba sabai tiba sangai sable subaya sumana musung etong herana bo saka bang ma khaini no bini nong ni borok saya pan bini friend circle saka amon bisingo ang tabu khaina bangai ang no sao please norok ang haike je mansak subadi ang subanai norok subanai sing tiba sabai tiba subaya kai sab subanai herana amon ang tika sana musung friend ni bisong na di bini friend ma haike bo share khaika bo mansak suba khana last bote ani video khaya ngai tiki jasuk bini friend ni bising suba sumanan nei bo wansukai o video no bo saka amon nong na sana musung o video no like share khaya pano video share khaidi eban norok phano content sramoi taisa haino hai bini Miss Barsha Deborma ni bangai sini bukhuk Barsha Deborma ni bangai norok phano content sramoi kisa suba sumanang thu bini parang hangke Basia para post office hangke Champahawar hangke police station hangke sorry post office hangke bini ingkosi sorry Rajnagar police station hangke si Champahawar hangke mona ang nom te repeat kaisao subadi please subalai nai phadi जों पालन hangke salungo norok jotano saimano जों bukha kwar bukha kotorong subana try khaidi जों 50 taka 100 taka subanani kono boroko ya heda kaisa salka hangke norok sada yangi mano जों जे कोनो samungo eba je कोनो chikon sia breakfast khanya panji tabo 50 taka re rang haine paithang hangka 50 taka ni bangai norok kisa subadi please subai mi ang hangke video phana share khaidi te oni borok phan noi video share ngtho te oni borok phano content seramai tesa content te oino topic mane bini bangai topic seramai je tirpani kotor content creator borok phan nugui o video no nugui borok phano content te seramai khaito tamni ga ang bosai mano ani views asak thangya tamni ga je mansak thangto ga chubanang tho ang asang sanamu jongo jeske pano sini buku Barsha no suba lainang tho amsa ang sanamu jongo jodi oron bising ani ko kisa problem ngai mano ang asang sanamu jongo bar sao please khak war kha kotor ke subanang tho asang atini video hambai